Ole, masa in ka channel like ka mila subscribe tu chunga lom thu ka swe. Chuan mila subscribe lo te ka channel lo en thin te no mani chuan ko ngai mila subscribe tu ring ka som chewa chuan like la share ka ko ta mila ti sak do ne. Chuan foina chuan in I loan la ka rul dan kha. Loan lak theina ta ti sang sang om ta tu na kan man tang loan ho hi chu pay rupik te credit bi te navi apps mo chu baga branch khani ta ne cái mà biết cái trong pay rupik le credit bi kha ka mang na sa ma se credit bi kha ka rule to ka rule fela ka delete tu na pay rupik bi ka trong hian I ai nang vek ta ne rule dang ka mo alak dang ka soi to alak na khani ta ni hei chuan kan lak zo chuan repayment hi han lo om ta ni repayment hi kan petanga ti chuan hei ru na tur chuan kan rul ngai zat kha details si en thei bok ta hei hian first second third in ka rul la lo ngai ta tu na hian voi khatna sang thum zanga som ruk paruk ka rul lo ngai ta avoi ni na sang thum zali som riat paruk avoi thuna po sang thum zali som riat paruk ti thau kha la lo ni ta ni chuan loan big hi ti ra khan atam nga luvut leva sang ni khat le kan ta ti ra khan chuan kha khai rul tha chuan in aron pung zel ta ri ha puk thai zat ka khamo han rul tha chuan in sing khat chu ilavat thai noi khat thleng anin ka sia lak thai kha angoi that ve na em chu ti hian eng moni emergency ate se rul tha kha ngai ve ta pung aron pung le tur kha chuan in rul tha ve kha ngai ta ani lo rul tha a ni chuan in noi khat thleng te po ti kha nei la thai ta a that na em chu sarkar na thok ni khera ngai lo ta ri tu na hian ap ngai ber chu pen card này chuan tok em mai ni mi lo la kha pen card le bank account phe chu mi dang ta hala man thai ja be ru big hi mrb hi a man thai le thai lo ka test lova sbi ka manga credit bi a ero kha chuan in mrb a man thaya mrb ka mang boka kha ni hei repayment a hen tianga chuan pay tur zat la onga a details in du chuan ti hian hei chuan pay hun tur ani zat chumi ma ti kha lo om bok ta ni kha song kha loan rul dan puk to nuwa rul dan kan soi thei ta chu ni hei lo hlok pui ngai ka be sei